Хустинами В Україні опівдень. Selâm aleykum, ürmetli diñleyiciler! Saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Çubarov Putinniñ Qırım ziyaret etkenini añlattı. Qırımtatar Milliy Meclisi başqanı Refat Çubarov Rusiye Federasyon devlet başqanı Vladimir Putinniñ on beşinci sentâbr tarihinde rus işğali altında bulunan Qırımı ziyaret etmesiniñ sebebi yarımadada on sekizinci sentâbr tarihinde düzenlenmesi planlanan yasa dışı seçimlere qatılım oranı arttırma istegi olduğu fikrini paylaştı. Ukrainanıñ bir televizion kanalında qonuşan Refat Çubarov, Putinniñ Qırım ziyaretiniñ bir tesadüf olmadığını düşünüyim. Rusiyada yasalara köre seçimlere qatılım oranı önemli degil, amma Qırım içün em Kreml, em de yerli işbirlikçiler yarımadada bu raqamın Rusiyeniñ genelindekinden da yüksek olmasını istey. Bunıñ Putinniñ Qırım ziyaretiniñ gizli amaçlarından biri olduğını düşünüyim, diye qayd etti. Çiygoz davasında on dörtünci duruşma yapıldı. On beşinci sentâbr tarihinde Rusiye tarafından işğal edilen Qırımıñ başkenti Aqmescitte Rusiye tarafından işğal edilen Qırımda 26 fevral davası qapmasında tutuqlanan Qırımtatar Milliy Meclisi başqan yardımcısı Ahtem Çiygozge qarşıla açılan davanıñ incelendiği sıradaki duruşma yapıldı. Avukat Nikolay Polozov, duruşma sırasında sorğulanan ilk mağdur Sergey Vahlinniñ halq milisi azası olduğunu ve qırımtatarlarına qarşı antipatiya duyduğunu gizlemediğini bildirildi. Vahlin, 26 fevral mitingi sırasında Ahtem Çiygozı kördügini ve onıñ mitingi idare etkenini düşündüğini söyledi, amma Çiygozden 25 metre uzaqlıqta bulunduğını ve onıñ söylediklerini duymadığını kibi hareketlerini ve körmediğini açıqladı. Avukat ayrıca bugünki duruşmada ilk mağdurın daa sorğulandığını bildirildi. Ahtem Çiygozıñ davasında inceleneceği sıradaki duruşma bugün, on altıncı sentâbr, saat doquz buçuqta daa başladı. Qırımtatarlarnıñ tarihını añlatan dersler verilecek. Romaniya musulman tatar türkleri demokrat birliği ve Ovidius universitesi tarih ve siyasal bilgiler fakültesi tatarlarnıñ tarihi ve medeniyeti kurslarını bu sene de düzenlenecek. Bu ise soñki haberler oldı, bazı malümatlar KHA metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.